Добры дзень, а дакладней, добры вечар. Радыё Свабода пачынае жывую трансляцыю са Слуцка, дзе сёння Сяргей Ціханоўскі, блогер, удзельнічаў у пікеце па збору подпісаў за вылучэнне сваёй жонкі Святланы Ціханоўскай на пасаду прэзідэнта, ну, кандыдата прэзідэнта Рэспублікі Беларусь на бліжэйшых выбарах. Вось, як бачыце, за маёй спіной стаяць людзі, якія знаходзяцца ў чэргах у дадзены момант, у чэргах па магчымасць падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Тут літаральна тры сталы, такія падпісныя сталы арганізаваныя. І на дадзены момант тут тры чаргі адразу стаяць да гэтых сталоў. Ужо больш за гадзіну людзі стаяць у чэргах, каб пакінуць свой подпіс. Натуральна, за гэты час ужо змяніўся шэраг людзей, людзі падпісваюцца, сыходзяць, прыходзяць новыя, которые хочуць падпісацца. І вось прыкладна каля сотні чалавек зараз тут знаходзяцца. Мы амаль у самым цэнтры гораду, зараз ля гандлёвага цэнтра «Маяк». Гэта ўжо трэцяя такая своеасаблівая акцыя блогера Сяргея Ціханоўскага за сённяшні дзень. Першая пікет па зборы подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай адбыліся на ўскрайку горада о 12 гадзіне ля будоўлі новага дому старшыні Слуцкага райвыканкама. Як нам сказаў сам Сяргей Ціханоўскі, там таксама некалькі соцень чалавек прыйшло, і больш за 1,5 гадзіны яны падпісваліся за Святлану Ціханоўскую, а таксама размаўлялі з Сяргеем Ціханоўскім. Ну вось тут зараз больш людзей, і цяпер мы падыдзем непасрэдна да падпісных сталоў і паглядзім, што там адбываецца. Таксама паразмаўляем з людзьмі, якія вырашылі сёння прыйсці сюды, і, напэўна, таксама і з самім Сяргеем Ціханоўскім, які стаўся такой ужо своеасаблівай зоркай сёлетніх выбараў. Вось вы бачыце зараз эту пляцоўку, дзе адбываецца збор подпісаў. Можаце ацаніць колькасць людзей, якія прыйшлі сюды. Папрашу аператара вось вышэй падняць камеру, каб вы маглі самастойна ацаніць колькасць жыхароў Слуцка, якія вось падтрымліваюць сямейную пару Ціханоўскіх, так можна сказаць. Зараз спытаем іх, некаторых з іх, чаму яны сёння тут знаходзяцца. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, што вы тут робіце, хто вы? Я, как и все, против Лукашенко, наверное, вот, против нынешнего режима. Вот. Хотел бы изменить что-то в этой Беларуси, в нашей Беларуси, скажем. Вось, вы адразу пачалі з таго, што вы супраць Лукашэнкі, а вы больш супраць Лукашэнкі ці больш за Ціханоўскага? Вы знаете, наверное, больше против Лукашенко. Вот, ну, против этого режима, который уже на 20, 25 лет здесь присутствует. Поэтому как-то так. А даўно ўжо тут стаіце, ці бачу Знаете, чэргі? уже полчаса, и это очень приятно. А чаму прыемна? Потому что, ну, последний раз, да я уже не помню, когда я в очереди стоял. Это не в моих правилах стоять в очереди, но эта очередь просто меня радует до глубины души. А чым вы займаецеся па жыцці, працуеце дзесьці? К сожалению, временно безработный. А ўвогуле скажыце, як у Слуцку тут з працай сітуацыя? Чаму тут, я ўжо размаўляў з людзьмі тут, і мне адразу некалькі сказаў, што прац... Очень плохо. Закрыты, сколько? Более 22 предприятий. Вот, основные там ССК, Калибр, металлообъединение, авторемзавод, который там переладили по что-то другое. Ну, консервный завод, сахарный завод был один из лучших, сейчас как бы уже, наверное, нет. Дырэктара пасадзілі, я чуў. Ну, посадили, значит, был неугоден. Столько лет отработал человек с нуля на предприятии, и, к сожалению, вот так. Так что буквально все так в Беларуси. Куда ни глянь, где ни посмотри. Вот. Зато все посеяно, да. Но сколько приписок идет в колхозах, какие по 20 рублей колхозы получают. Ну, это, к сожалению, ужасно за этим, за всем наблюдать. Ну, в СМИ у меня даже, к сожалению, а может, и к радости, у меня никогда не было белорусского телевидения. Потому что смотреть его, ну, просто нереально. Вот и все. А вось вы адразу сказалі, што вы прыйшлі сюды, бо вы супраць Лукашэнкі, а калі коротко патлумачыць, вот так, чаму вы супраць? Рыба с головы. И те показушные моменты, когда он приезжает на какие-то предприятия, неужели он этого не видит или это не понимает? Все он прекрасно понимает, все он прекрасно видит, поэтому я думаю, за 25 лет что-то должно было измениться. У нас в Слуцке, кроме бани, больше ничего не изменилось. Только место расположения. Все. Ну вот, предприятие какое-то вот, он у вас за спиной новое открылось. Все, за 25 лет. Вот. Возьмем те же самые страны, Польшу. Они были гораздо хуже, но мы гораздо лучше жили. А на данном этапе что? На данном этапе просто кошмар. Вот. Урезают зарплаты, пенсии, льготы и так далее. Ну, что я буду рассказывать, об этом знает вся Беларусь, скажем так. А яшчэ такое пытанне: вось 9 жніўня у нас выбары, як вы думаеце, што будзе адбывацца? Ну, будет печально. Я думаю, к сожалению, наверное, вряд ли что изменится. Но я надеюсь, поэтому я здесь и стою. Дзякуй вялікі вам. Так, пабачылі мы аднаго з жыхароў Слуцка, які патлумачыў нам, чаму ён сёння тут знаходзіцца. Вось, а мы зараз паспрабуем пайсці і знайсці Сяргея Ціханоўскага. Вунь я ўжо бачу, зараз мы да яго наблізімся і спытаем, ці ён задаволены сваім прыездам у Слуцк. Учора Сяргей Ціханоўскі ладзіў пікет па зборы подпісаў у Мінску. І калі вы маглі бачыць наш стрым, то вельмі шмат людзей там прыйшло, вялікая колькасць. Хацела пакінуць свае подпісы за Святлану Ціханоўскую. Як сёння нам сам Сяргей сказаў з раніцы, што каля 3000 чалавек учора падпісаліся за вылучэнне Святланы Ціханоўскай у якасці кандыдаткі ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Пакуль Ціханоўскі заняты сам з уласным стрымам, мы падыдзем яшчэ да людзей і запытаем, чаму яны сёння тут. Вось бачу жанчыну. Добры дзень. Можна задаць вам некалькі пытанняў? Жывы эфір Радыё Свабода. Скажыце, хто вы, што вы тут робіце? Я пришла про это самое дать, ну, чтобы у выборы записаться голосовать за Сергееву жену Светлану. А чаму вы прыйшлі? Вот? Чему я пришла? Потому что, вы знаете, мне уже 50 лет. Я родилась в СССР. И СССР. И реально и что здесь реально люди, которые могут что-то сделать в этой стране, изменить нашу жизнь более-менее. А як вы думаеце, вялікі шанец перамогі Святланы Ціханоўскай на выбарах? Як вы думаеце, ці мае Святлана Ціханоўская шансы перамагчы 9 жніўня? Вы знаете что? Я не знаю, честно сказать. Наверное, никто не знает, потому что при такой мафии, при нашей власти, могут сделать все, что угодно. На этот вопрос ответить только может Бог. Никто не уверен, что он может вытворить. Вы сами знаете, какой он убийца и что он дарабляў. Все ролики, лично я смотрю в интернете и все вижу, что вот люди реально, которые молчали 25 лет, 20 лет, сейчас начали это все говорить. Поэтому не знаю даже. А беларускае дзяржаўнае тэлебачанне вы глядзіце, верыце таму, што там гавораць? Телевизор я не смотрю, только фильмы. Новости я не смотрю. А чаму? А чему? А я не знаю, чему там смотреть. Я им не верю просто, новостям. То, что в интернете люди реально показывают ролики, пишут, вот это я верю. Дзякуй вялікі вам. Вось яшчэ адно меркаванне пра тое, што адбываецца ў краіне, мы пачулі ад жыхаркі Слуцку. Нагадаю, што блогер першапачаткова там не супраць 21 снежня ўжо мінулага году, вось толькі ў траўні суд быў суд, якога яго на свабоду ініцыятывы па сваёй жонкі Святланы. Ініцыятыва самого Сергея не была зарэгістраваная праз памылкі, як сцвярджае кіраўнічка Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідзія Михайловна Ярмошына. А вось ініцыятыўную групу яго жонкі зарэгістравалі. І зараз адбываецца пікет у Слуцку па зборы подпісаў менавіта за вылучэнне ў якасці прэтэндэнткі на кандыдацтва менавіта Святланы Ціхановскай. Вось вы бачыце, людзі падпісваюцца. Складанасць, як адзначыў нам ужо, расказаў Сергей Ціхановскі, складанасць част збору подпісаў у тым, што людзі часта прыходзяць падпісвацца без пашпартоў, не зусім ведаюць правілы, ну, без пашпартоў тыя подпісы і дадзеныя вообще праверыць немагчыма, таму вось нават учора ў Мінску, нягледзячы на вялізную колькасць жадаючых падпісацца, далёка не ўсе яны змаглі пакінуць свае подпісы ў падпісных лістах. Агулам 100 тысяч подпісаў неабходна сабраць до конца чэрвеня, ну, вот, здаецца, до 19 чэрвеня, калі я не памыляюся. Значит, што не так шмат засталося у Ціхановскіх часу. Як ужо адзначыў Сергей Ціхановскі, ён збіраецца праехаць 20 беларускіх гарадоў, усе абласныя цэнтры, таксама усе найбуйнейшыя цэнтры рэгіянальныя, дзе вось будуць праходзіць падобныя пікеты. Сёння ў Слуцку літаральна другі пікет пасля Менску. Бачым, што людзей менш не становіцца. Зараз паразмаўляем з адным з пісантаў. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, чаму вы так адстаялі такую чаргу вялікую і пакінулі свой Хочу перемен, чтобы что-то изменилось в этой стране. Лічыце, што менавіта вот Святлана Ціхановская, Сергей Ціхановскі могуць гэта зрабіць? Что, я не понял. Тут думаеце, што вот Сергей Ціхановскі, Святлана Ціхановская могуць гэтыя перамены зрабіць? А почему они? Тут есть, кроме них, кто может это самое, перемены сделать? Не обязательно они. Тут много кандидатов есть. А будете яшчэ за некага падпісвацца? Нет, больше ни за кого не буду. Зачем? Просто Да за одного кого-то надо. Зачем нам много? Пока так. Адкуль вы даведаліся пра тое, што сёння тут подпісы будуць? По Ютубу, по телефону я подписан на этот канал. На Сергея Тихановского. Да. А што можаце пра самого Сергея сказаць? Чаму вы вось прыйшлі сюды? Ну как, нормальный пацан. Надо же кому-то начинать. Потому что уже 26 лет уже это никуда не годится. И все. А вы са Слуцка, я так разумею. Вот коротко, калі можаце расказаць, што як у Слуцку людзі жывуць, якія праблемы тут? Ну, как живут? Ну, как везде, наверное, как во всей Беларуси живут, так и. Нам уже рассказывали люди, что проблемы с працай, заробкі. Я не знаю, как проблемы с працей, потому что я на пенсионер. Я на пенсии, так что для меня это вопрос не состоит. У меня в деревне дом есть. Я живу дома. Там у меня огородик и все. А як думаеце, што будзе на выбарах 9 жніўня? Не могу сказать. Как я могу сказать, что будет там? Я ж не ясновидящий, что скажу. Не знаю, что будет. Но я думаю, что перемены будут. Чаму вы так думаеце? Што на гэта указвае? Надо начинать когда-то. Правильно? 26 лет и Все на одном месте стоит. Сейчас вот все, начинаются выборы, он начинает какие-то ракеты выдумлять там. Зачем это надо? Не знаю. Короче, я думаю, будет все хорошо будет. 9 числа. Так что все. Дзякуй вам, усяго добрага. Так, бачым, аптымістычнае меркаванне таксама ёсць. Людзей менш не становіцца, далучаюцца новыя. Зараз падыдзем яшчэ у хвост чаргі. Бачым, што ён ужо даволі далёка. Паразмаўляем там з жадаючымі падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Увогуле людзі ў Слуцку на Сяргея Ціханоўскага рэагуюць падобным чынам, як і ў Менску. Вось зараз мы падыдзем і убачым. Просто не буду вам уже расказваць, сёння я тут з раніцы ў Слуцку знаходжуся і таксама здзіўлены часам. Вось просто падыходзяць жыхары Слуцка да блогера Ціханоўскага і хочуць, спрабуюць да яго дакрануцца, сфатаграфавацца з ім. Такая зорка палітычнага жыцця, можна сказаць. Вот и деньги собирают там, какой на этом. Ну ты так не думаешь, что-нибудь этим делами? Я говорю постоянно, можно деньги собрать. Ну, на тапки, на бензин, может. Вось, як я ўжо адзначаў, сёння а 12 быў першы пікет па зборы подпісаў за Святлану Ціханоўскую, і каля будынка, каля будоўлі дома, як нам расказалі мясцовыя старшыні Слуцкага райвыканкама, гэта адбывалася, такая даволі шыкоўны будынак. Туды прыйшло некалькі сотен чалавек, людзі прыязджалі на аўтамабілях, там просто так не даедзеш, даволі аддалены такі раён, і прыходзілі нават сталыя людзі з малымі дзецьмі, сем'ямі, прыязджалі на ўласных аўтамабілях, каб пакінуць свой подпіс. Вельмі такое вялікае ўражанне то ўсё пакідала. Пасля Ціханоўскі сваімі паплечнікамі правёў стрым з будынка РУУС мясцовага, дзе ў ізалятары часовага ўтрымання знаходзіцца зараз адзін з паплечнікаў Сяргея. Вось ён быў асуджаны на 15 сутак і, як расказваюць мясцовыя актывісты, яшчэ 10 яму дадаткова далі, і просто насілі сёння Ціханоўскі з сваімі паплечнікамі яму перадачу. Як расказваў блогер пасля, што перадачу прымаў асабіста кіраўнік, старшыня РУУСа, і паабяцаў яе перадаць. Ну, тут мінакі просто праходзяць і вітаюць Ціханоўскага воклічам «Стоп таракан». Ну, і бачыце, як людзі фатаграфуюцца з блогерам. Я тогда тоже посмотрю, может, вопрос. Нешта падобнае адбывалася учора у Мінску, ну, напэўна, у большых маштабах, як сёння Сяргей Ціханоўскі нам расказаў у інтэрв'ю, якое будзе апублікаванае заўтра на сайце «Свабоды». Каля тысячы чалавек учора з ім хацела фатаграфавацца, там 3 гадзіны гэта, ну, яго заняло. Ён кажа, што вельмі стаміла яго такая увага з боку жыхароў Менску. Ну, мало, но наши СМИ Сачыце, нагадаю вам, сачыце за падзеямі, усімі падзеямі выбараў на нашым сайце свабода.орг, таксама на ўсіх акаўнтах «Свабоды» ў сацсетках, і все стрымы дасяжныя будуць на нашых каналах, нашым канале на YouTube. Падпісвайцеся абавязкова на наш YouTube, каб не прапусціць ўсё самае галоўнае, што адбываецца сёлета в этой выбарчай кампаніі. Вось бачыце, якая чарга, некалькі такіх чэргаў насамрэч, яны раздзяляюцца, там тры стала, на якіх можна падпісацца з падпіснымі лістамі, на якіх можна падпісацца за Святлану Ціханоўскую, жонку блогера Сяргея. Вось бачыце, як тут таксама чарга ўжо і да самого Ціханоўскага, каб з. З ім сфатаграфавацца. Такі фірмовы ўжо жэст, фірмовая рука з кулаком, узнятая ўверх. Вот просто журналисты стоят здесь, и, ну, а я стою, фотографирую. Радио «Свобода». Так. Сяргей, добры дзень, жывы эфір Радыё Свабода. Раскажыце, што сёння ў Слуцку адбываецца, якія вашы ўражанні ад Слуцка? Фу, добрый день. Радио «Свобода» вот любим. И больше всех, наверное, наших независимых СМИ с уважением всегда относимся. Материалы честно подаете. Спасибо вам от всех белорусов. Вот как вчера на Комаровке не ожидал, так и не ожидал от такого маленького города, от Слуцка. Тем более мы уже часть людей переписали сегодня у коттеджа Янчевского, тут председателя райисполкома. Значит, не ожидал, что будет тоже очередь, что столько людей будет. Надеюсь, вы честно покажете, не так, как некоторые наши СМИ, что вчера в Минске 200 человек было, оказывается. И они нам 300, около 3000 подписей оставили. А многие не знали, что паспорта нужны. Кстати, белорусы, берите паспорта, если вы собираетесь оставлять подписи какого-то кандидата. В противном случае просто вас не запишут. Так нельзя, это только можно за кандидата Г, там, значит, просто по ксерокопии или там по памяти что-то назвать, и это проверять не будут. У нас, к сожалению, ну, так нельзя, потому что к любому моменту прицепится избирательная комиссия. Как сегодня стало известно, Ермошина таки мое письмо получила из ИВС. На второй день я написал, как меня закрыли, и я узнал, что объявлена дата выборов. Написал заявление, вижу, что не пускают адвокатов. Прошу меня зарегистрировать в качестве кандидата и мою инициативную группу, и мои доверенные лица донесут по доверенности остальные документы. Отправил, было зарегистрировано в ИВС, пришло в избирком, сейчас пришел ответ от Ермошиной, 22 числом датируется. Уже не актуально ваше письмо, так как мы уже вашей жене сказали, что отказали. Вот именно так и написала. Не то, что там мы не своевременно получили какую-то вот такую ерунду. То есть, ну, там уже все было решено, чтобы меня не регистрировать 100%. Ну, вот зарегистрировали жену, наверное, чтобы вроде бы как Западу показать, что, ну, видите, он же ездит, но только это не он. Понимаете, как у нас, как всегда, вот такая ложь. Это же не он, но вроде бы как и он, то есть и будут это использовать, как хотят. Я думаю, это и есть та причина, почему меня выпустили из ИВС. А сейчас мы приехали в Слуцк, здесь наш активист находится в ИВС, Владимир Неронский. Он должен был собирать людей здесь, инициативной группой, управлять на месте и ну, собирать подписи, организовывать все. Он сидит сейчас в ИВС, его не выпускают, добавили по третьему протоколу еще 10 суток. Его родственники сказали, что есть негласная информация, что выпускать уже его не будут, будут дальше подкидывать тоже за такие вот интервью, как и мне. Якобы это были митинги. Я пераб'ю вас, я чуў, што асабіста кіраўнік РАУС прымаў у вас перадачу, нават так? Да, начальник ИВС сегодня лично пришел, принял очень культурно, показал удостоверение, все, принял передачу, сказал, что Владимира там никто не обижает. Хотя мне сказали, по понедельникам не принимают вообще передачи люди. Ну, я говорю, все равно поедем именно в Слуцк после Минского, так как ну, здесь вот задерживают члена нашей команды, активного, одного из наших, ну, поплечников, да, так сказать, который, ну, на котором мы рассчитывали очень сильно, блогера тем более. А в других городах тоже держат, и в Гомеле там нашего активиста Юрия держат, и Александра Васильевича в Мозыре. То есть мы на них рассчитывали на местах, а они сидят в тюрьме. Вот так получается. Но что касается самого Слуцка, в ИВС очень культурно, все приняли, передачу пообещали передать, маски мы передали, там продукты, печенье там необходимое, что я просто по себе знаю, когда сидишь, что можно и что хотелось бы, потому что местную еду, как правило, есть нельзя, это за 2,70 ее поставляют предприниматели в ИВС, а наш ИВС продает это людям, потом выставляет счет по 13,50 в день. То есть это нифига себе коммерческие организации. Представляете, бизнес. Вот так вот в Беларуси устроено. Хачу яшчэ спытацца вось пра ваш сімвал пратэсту, новы тапак. Это что такое, як это людзі прыносяць тапкі, я чуў, на акцыі, так? Но на одном из интервью в Беларуси одна женщина сказала, напомнила белорусам, что есть такая сказка про таракана. Там один маленький таракан еще держал всех, Корнея Чуковского, держал всех в страхе. И вот как-то это зацепило, что не бойтесь таракана. Потом люди говорят, какое оружие против таракана? стакана там дихлофос и тапок. И вот тапок, вот это не мы, это люди, они вот этот, закрепили этот символ. И вот мне кажется, символ этих выборов, символ протестов в этом году в Беларуси — это тапок. И тапки приносят сюда, люди варят. Сегодня вот принес житель Слуцка, сварил сам из алюминия тапок. Вот еще один сварщик из металла сварил. Сейчас делают ребята из дерева. А до этого в Гродно нам подарили подписчики такой тряпочный тапок. Вот сейчас много здесь людей с тапками, они приходят, нам передают. Мы собираемся складывать корзины сначала, эти тапки. Если их реально будет много, это вот второй город, куда мы поехали, если их будет много, планируем потом в автобусы, ну, если не влазит, уже какой-то КАМАЗ загрузить и по таракану под двери высыпать, когда уже КАМАЗы будут полные. То есть вот таким образом использовать и показывать им, что люди видят эту ложь, не хотят больше в нее верить, хотят честных выборов, хотят перемен, хотят сменяемости власти, независимых судов, местного самоуправления. Обычно вот это основные моменты, которые люди называют сами в других городах, я уже это выучил прямо. Вот то, чего они хотят, нужно это просто сделать. Беларусь — замечательная страна, находится реально в центре Европы, но по состоянию экономики, по отношению к людям, по уровню демократии, такое ощущение, что мы находимся в центре какой-то части тела, а не в центре Европы, реально. Вот об этом все говорят и понимают. І коратка, якія у вас далейшыя планы, куды яшчэ паедзеце в бліжэйшы час? Но пока вот где мы будем завтра, мы еще даже окончательно не решили. Сейчас вот решается вопрос, еще, где мы будем ночевать. Вот. И, значит, обычно подписчики нас куда-то приглашают, наши, помогают нам. И раньше, когда мы на автодоме катались, тоже мы останавливались в разных городах. Но мы точно будем в воскресенье в Бресте. Точно будем в субботу в Лиде, там освобождается один из активистов. Если его раньше не выпустят, то в субботу мы будем в Лиде его встречать. В пятницу мы планируем быть в Гродно. Вот остальные дни пока не решили. Нужно и в Гомель ехать, и в Мозырь нужно ехать, и в Могилев. Вот, поэтому как-то будем вот маршрут строить. Города все-таки, страна не сильно большая у нас, но из одного областного центра в другой иногда 600 километров. Но это время все-таки лучше это время провести на пикетах, общаясь с людьми и собирая подписи. Вот. То есть людям, конечно, интереснее прийти не просто к столу там оставить свою подпись, а интереснее там увидеть, пообщаться, сфотографироваться, пожать руку, поддержать. И это заряжает белорусов энергией такой, позитивом. И мы это делаем, фотографируемся, ну, где-то общаемся, да, рассказываем о своих планах. Дзякуй вам вялікі. Гэта Сяргей Ціханоўскі, самы, напэўна, вядомы палітычны блогер Беларусі і на адзін момант муж адной з патэнцыйных кандыдатак прэзідэнты Беларусі Святланы Ціханоўскай. Вось, бачым, што шэраг людзей пераследуе просто Сяргея Ціханоўскага, не дае яму спакойна сысці. Людзі фатаграфуюцца, актыўна задаюць пытанні чалавеку, якога шмат разоў і штодня амаль бачыць на Ютубе. Вось бачым мы аўтамабіль, якраз на гэтым аўтамабілі сёння прыехаў Сяргей Ціханоўскі з Мінска ў Слуцк. Вось гэты знакаміты металічны тапак. Радыё Свабода. Добры дзень, вы са Слуцка, так? Да, можете расказаць, чаму вы сюды сёння прыйшлі? Поддержать народ Владимира Неронского. А это ваш мясцовы актывіст. Ён зараз ён на сутках. Я быў там сёння ў міліцыі, бачыў, як прыходзілі да яго. Надоело так жить, хочется, чтобы наши дети увидели, пожили в настоящей стране. А як увогуле тут у Слуцку сітуацыя з працай, з заробкамі, з каранавірусам? Был один из лучших вообще городов. Промышленных. У нас, да, промышленных городов. Военные части были. Вообще по кайфу людям было тут. А сейчас, я не знаю, ну просто стыдно даже иной раз. Просто стыдно. И печально, грустно очень. Як вы думаеце, от на гэтых выбарах можа штосьці змяніцца? Ну, очень надеемся на это, конечно. Вообще верим, как бы, и, да, обеими руками за это. Ну, просто по-другому никак. Если не сейчас, то уже, ну, когда еще следующий раз? Сейчас вот, ну, благодаря вот Сергею, он, ну, как вселил какую-то надежду. Тапок, тапок полетел. Бачым мы урачысты запуск тапка на паветраных балёніках. Вось ён зараз падымаецца, бачыце, у неба Слуцка стартаваў. Новы сімвал, напэўна, пратэстных настрояў падчас сёлетняй кампаніі выбарчай. А зараз вяртаемся да нашых суразмоўцаў. А ці вы за некага іншага пакідалі подпісы альбо толькі за жонку Сяргея? Ну, только за жену, да. То есть, ну, как сказать, ну, буду говорить, как оно есть. То есть, вот эти все 26 лет, что существует как бы оппозиция, да, ну, условно говоря, оппозиция, как бы, никто столько за 26 лет не сделал, сколько вот Сергей, допустим, за год. То есть, открыл людям там глаза, как бы, да, то есть, ну, показал, как оно на самом деле у нас в стране. И тут, ну, мы же понимаем, для чего это все делается. Это, ну, не для того, чтобы его жена вот конкретно стала президентом, как бы, да, страны. Ну, тут я так думаю, что тут основная идея, как бы, развалить существующую власть и провести уже, как бы, ну, настоящие, адекватные, как бы, корректно выборы, как бы, у нас в стране. Только, думаю, ну, ради этого, как бы, все. Сейчас именно, вот на данный момент. Поэтому, а там посмотрим, как бы, ну, пускай победит достойный потом, когда это все уже, как бы, подойдет к этому. Пока вот нужно голосовать за Сергея жену. Поддерживать. Поддерживать, да, абсолютно. Вось, ну, калі ўявіць, што ў Беларусі адбываюцца сапраўдныя, справядлівыя і адкрытыя выбары, ці гатовыя вы падтрымаць Святлану Ціханоўскую на іх альбо Сяргея Ціханоўскага прагаласаваць? Ну, мы сейчас еще какого там 19 числа подождем, как бы послушаем их программу, что они предложат, как бы. Тут это тоже немаловажно, как бы. Вот, ну, я вообще сам по себе далек от политики, как бы такой. Но то, что говорит Сергей, мне нравится, по крайней мере. Приятно слушать, как бы. А вообще сложно сказать, на самом деле. Вот. Пока вот живу, можно это даже сказать, больше какие-то как предрассудки, надежды такие вот. Ну, хотя бы не одно и то же, как все. Ну, честно, за нашу оппозицию, ту оппозицию, мне стыдно голосовать. Вот просто стыдно, если честно. То, что они делали вот на протяжении, ну, это лично мое мнение. А Сергей, он другой, это другой формат абсолютно. Дзякуй вам вялікі. Чарговае меркаванне жыхара Слуцку, які прыйшоў на пікет па зборы подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай. Зараз мы бачым, што людзей не становіцца менш, магчыма, толькі крыху менш на пляцоўцы ля гандлёвага дома «Маяк» у Слуцку. Ад 17 гадзіны, нават раней, дзесьці 16:40, тут ужо стаялі сталы падпісныя, дзе людзі маглі пакінуць подпісы за вылучэнне Святланы Ціханоўскай. І вось па-ранейшаму тут, напэўна, некалькі соцень людзей. Вось мы бачым яшчэ адзін тапак. Зараз спытаем пра гэты тапак. Добры дзень, жывы эфір Радыё Свабода. У вас у руках тапак, бачу. Што гэта, навошта ён? Навошта ён вам, скажыце? Ну, стоп таракан. Ну как, зачем? Ну это ж вот какая-то акция такая, не то что акция, людям надо как-то, ну, идти к жизни лучше, как я говорю. Ну, не нам, пускай детям нашим хотя бы, внукам. Вот, мы уже как-то так уже отжили свое, можно сказать. Ну, честно, ну. Ну чаму яшчэ? Я думаю, яшчэ ёсць що. Детям хочется лучшего всего. Ну, вот тапочек, тапочек. Пришли за лучшую жизнь проголосовать. Отдать голос за Тихановскую Светлану. Но мы знаем ее мужа очень хорошо. Я еще ее не слышала, ни программу, ничего. Но надеюсь, ее программа будет хорошая. Хотя Тихановская сказала, что пока программу нельзя озвучивать. Но вот я думаю, что будет программа хорошая у них. Тихановский очень справедливый человек. Сколько, полгода он уже проехал по всей Белоруссии. Вот. Все показывал, все колхозы наши, все разваленные колхозы, что у нас, ну, предприятия. Это правда. Ну, это правда. Даже в нашем Слуцке возьмите, все заводы, все разваленные. А вы глядзіце канал Сяргея Ціханоўскага, так? На Ютубе. Я не то, что мы хотим просто, чтобы уже что-то было лучше. Не то, что там Тихановский, там, но Тихановский, можно сказать, самый лучший. И еще Павел Спирин, вот вроде бы так вот у него А вы на мінулых выбарах удзельнічалі, галасавалі раней за каго-небудзь? Я вообще на них не ходила. А вот сейчас решила участвовать. А чаму менавіта зараз? Потому что я думаю, что, может быть, мы как-то и вот на это все плевали. Из-за этого, может, как-то вот это вот наши, как говорят, ну, подделывали наши эти вот списки эти все эти вот. Ну, мы решили сами идти голосовать сейчас. Я своих детей, своих знакомых, моя подруга тоже, всех агитирую идти голосовать. Вот. Только не заранее, а вот когда положено. Потому что раньше выборы — это что-то нереальное. Вот сейчас вот надо списки собирать. Вот я надеюсь, что Тихановская Светлана соберет свои списки. Потому что Тихановский Сергей вот такой мужик. Классно. Ясна, зразумела, дзякую вам за меркаванне. Вось такія баявыя людзі ў Слуцку, узброеныя тапкамі. Бачу яшчэ адзін тапак, іду да яго. Добры дзень. Жывы эфір, Радыё Свабода. Бачу, у вас тапак. Навошта ён вам? Тренд на сённяшні дзень. Это ж трэба, каб насекомого прихлопнуть. Ваша зброя такая, так? Так. Я думаю, вось, ну, хочем перемен. Перемены пришли уже на воздухе, везде, вокруг. Вот. А ў чым гэта, як вы іх адчуваеце? Трэба антэну нейкую мець ці што? Что-что? Трэба антэну мець нейкую, каб адчуць гэтыя перамены, ці як? Может, чуйка такая есть своеобразная. А может, надоело. Все по-старому. Упершыню іх адчуваеце за 26 гадоў альбо не? Я, так сказать, ну, с 15-го года я уже, с 10-го, вот, с 15-го я её стал адчуваць мацней, мацней, мацней. А як тут увогуле ў Слуцку людзі жывуць, якія настроі ў Слуцку? Да як і ва ўсёй краіне. Сказаць, што, ну, ніяк. Можна так охарактеризовать. Бачыце, вот, в центре города построили Виталюр, вот, историческая часть города. Ну, не знаю, мне, допустим, вот это непрыемна. Вот. Ну, менавіта за Святлану Ціханоўскую прыйшлі падпісвацца і за падтрымаць Сяргея Ціханоўскага альбо яшчэ за некага гатовыя? Не, за Светлану Тихановскую. А чаму лічыце іх найбольш такімі цікавымі, вартымі падтрымкі? Вельмі шмат патэнцыйных кандыдатаў зараз. Наверное, скажу, народ стаміўся без правды. И вот эта правда, она вышла. Ну, мы ее знали, всю эту правду. Я бы так сказал, мы все знали эту правду. Вот. Ну, а Светлана просто, даже я могу сказать, мужество Светланы, наверное, подняло нас с дивану. Может, вот так у рифму трошкі. Ну, трэба перемены. Вот, менять однозначно. Ну, вот, без этого нам уже цяжка. Ці з'язджаць, куды шукаць лепшай долі. Земля тут. Дзякуем вам. Яшчэ такое одно ваяўнічае меркаванне мы пачулі, такі пазітыўны настрой чалавека з тапкам якасці зброі. Вось вы бачыце чэргі. Там дзве чэргі, якія по-ранейшаму тут да сталоў з падпіснымі лістамі за Святлану Ціханоўскую стаяць. Нагадаю, мы знаходзімся ў Слуцку у гэты вечар, дзе сёння блогер Сяргей Ціханоўскі збірае подпісы за вылучэнне сваёй жонкі Святланы у якасці кандыдаткі у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь. Вось неабходна агулам сабраць у 100 тысяч подпісаў. Як нам Сяргей Ціханоўскі учора, ой, як ён расказаў, учора ўжо ў Мінску было сабрана больш за 3000, і сёння ад раніцы, ўжо, ну, ад першай паловы дня ў Слуцку подпісы збіраюць. Ось у 12 гадзін быў першы пікет, ён быў арганізаваны ля будоўлі дома старшыні Слуцкага райвыканкама. Там было менш людзей, чым тут зараз, але таксама актыўна людзі прыязджалі на таксоўках, каб падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Ну і тут ужо ад 17 гадзіны, нават 16:40 тут ужо стаялі чэргі. Гэта месца, мы бачым, што людзі працягваюць прыходзіць. Вось вы зараз бачыце самую такую працяглую чаргу. І ў бліжэйшыя дні Сяргей Ціханоўскі анансаваў ужо іншыя паездкі ў іншыя гарады Беларусі. Пра іх, а таксама пра іншыя падзеі выбарчай кампаніі, пра тое, як іншыя кандыдаты, патэнцыйныя кандыдаты збіраюць подпісы за сваё вылучэнне, можаце чытаць на нашым сайце свабода.орг, таксама на акаўнтах нашых сацсетках. Стрымы і відэа з самых яскравых момантаў выбарчай кампаніі можна будзе абавязкова паглядзець на нашым канале на Ютубе. Падпісвайцеся абавязкова. Усе навіны, якія хацелі б самі паведаміць пра ход гэтых выбараў, можна паведамляць наш тэлеграм-канал. Калі будзе неабходная ананімнасць, то яна гарантаваная. Таксама тэму каранавіруса, распаўсюду эпідэмію ў Беларусі таксама прымаем ахвотна навіны. Пішыце нам, калі вам ёсць што сказаць. Пойдзем зараз яшчэ да людзей. Да, пойдзем зараз яшчэ пагаварыць з людзьмі, якія стаяць у чарзе. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Можна з вам задаць пытанне? Чаму вы тут стаіце ў чарзе так доўга, губляеце свой час сёння? Поменять правительство путем честных выборов, если они честные. Вот. Як вы думаеце, выбары ў Беларусі справядлівыя? Якое ваше меркаванне? Не, несправедливые. Абсолютно. Нужно поменять Ермошину, поставить из народа человека. Вот тогда, может, что-то будет справедливое. А так абсолютно ничего. Ну, люди надеются, может, что-то поменяется. Чаму вы вырашылі вось падтрымаць менавіта Святлану Ціханоўскую і Сяргея Ціханоўскага? Адкуль вы даведаліся ўвогуле пра вот? Они ж ездят по всем городам. По всем городам ездил. Я ни одного человека, ни одного не видел, чтобы кто-то так заботился о людях. Показывал, где как живет народ, где развал, где бесхозяйственность. Никто, ни один человек не показал. Только Сергей Тихановский. Вот почему. Зараз у нас, ну, магчыма, ўжо на выбарах будзе вельмі шмат кандыдатаў, ужо 15 чалавек збіраюць подпісы за сваё вылучэнне. Там каго-небудзь з іх вы таксама маглі б падтрымаць альбо толькі Ціханоўскага? Я никого больше не знаю. Абсолютно никого. Нигде я их не видел. Сергея везде видел. Вот. Сёння таксама хочу вас спытацца: сёння была навіна, ўжо ў абед стала вядома, што за вылучэнне Лукашэнкі чарговым кандыдатам у прэзідэнты ўжо 200 тысяч подпісаў сабрана за 4 дні. Як вы думаеце, то можа быць такое, людзі яго падтрымліваюць альбо Сергея? Не, Лукашэнку, дзейнага прэзідэнта. Ну там, может, я не верю, там фальсификация идет. Здесь, даже здесь люди соберут больше подписей, чем на выборах. Если не превысят, тогда и выборы не нужны. Понимаете? Вот и все. Дзякуй вялікі вам. Яшчэ адно меркаванне жыхара Слуцка мы пачулі, які стаіць у вялікай чарзе да стала з падпіснымі лістамі за вылучэнне Святланы Ціханоўскай у якасці кандыдата прэзідэнта. Зараз падыдзем да сталоў, паглядзім, як адбываецца гэты працэс збору подпісаў. Нагадаю, што учора першы раз Ціханоўскі Сяргей ладзіў пікет у Мінску, збіраў там подпісы і, як ён нам паведаміў, што за адзін пікет, это вялікі пікет ля Камароўскага рынку, было сабрана больш за 3000 подпісаў. Калі вы глядзелі наш учарашні стрым, то маглі бачыць гэтыя вялізныя чэргі ад Камароўскага рынку да метро на плошчы Якуба Коласа з літаральна ну, соцень людзей, якія прыйшлі падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Вось так адбываецца гэты працэс. Абавязкова кожны, хто жадае падпісацца за любога кандыдата, не толькі за Святлану Ціханоўскую, мусіць мець пашпарт пры сабе. І згодна беларускаму выбарчаму кодэксу не абавязкова падпісвацца толькі за аднаго, за вылучэнне аднаго з кандыдатаў, можна нават за вылучэнне ўсіх 15 ахвотных з 15 зарэгістраваных падпісвацца. Ось, як і нам раней расказваў сам Сяргей Ціханоўскі, вельмі, вельмі шмат жадаючых падпісацца прыходзіць без пашпартоў, і у такім выпадку яны не могуць пакінуць свой подпіс за вылучэнне Святланы Ціханоўскай. Ось ужо 2 гадзіны, прыкладна 2 гадзіны працягваецца пікет у Слуцку. І тут людзей менш не становіцца, некалькі соцень, напэўна, увесь час тут знаходзіцца чалавек на гэтай пляцоўцы ля гандлёвага цэнтра «Маяк». Нагадаю, што сёння стала вядома, што за 4 дні збору подпісаў дзейны кіраўнік краіны Аляксандр Лукашэнка, які таксама збіраецца ўдзельнічаць у выбарах чарговы раз, ўжо сабраў 200 тысяч подпісаў за сваё вылучэнне. Шмат крытыкі гэтая навіна сёння выклікала, і калі вам вядомыя нейкія факты фальсіфікацый, то вы, нагадаю, можаце паведамляць нам пра гэта праз наши сацыяльныя сеткі, таксама тэлеграм-канал, дзе мы прымаем всю інфармацыю пра выбарчую кампанію, а таксама пра іншыя падзеі, актуальныя ў Беларусі, у тым ліку пра развіццё эпідэміі, ход эпідэміі. Таксама не шмат крытыкі выклікаюць афіцыйныя лічбы колькасці захворванняў, колькасці смерцяў. Бачым, нават прыходзяць з хатнімі гадаванцамі падпісвацца за Святлану Ціханоўскую. Зараз возьмем яшчэ одно інтэрв'ю, калі ў нас атрымаецца, можа, у гэтага цудоўнага пса. Магазин станет, уже очередь большая. Добры дзень. Это жывы эфір Радыё Свабода. А як завуць вашага сябра? Это дзяўчынка. А, сяброўка Аліса, так? Аліса. Она таксама падпісваецца за Святлану Ціханоўскую? Таксама. За свабоднае жыццё. Так і хочацца нагадаць вершы Максіма Багдановіча. Беларусь, твой народ дачакаецца залацістага, светлага дня. Паглядзі, як усход разгараецца, колькі ў небе залётных агня. Недарма ў нас ёсць вуліца Максіма Багдановіча, ёсць музей «Слуцкія паясы» і ёсць цудоўныя случане, людзі, якія хочуць жыць у стране для жыцця. Так, Свабоднай. Слуцк — вядомы горад у беларускай гісторыі. Скажыце, а чаму вось менавіта за Святлану Ціханоўскую вы пакінулі свой подпіс за яе вылучэнне? І я думаю пра жыццё сваіх унукаў, пра будучае нашай зямлі. І хачу, каб сёння я не саромілася сказаць тое, што я думаю, што я мару. Я веру, што гэтая жанчына, маці дваіх дзяцей, таксама думае пра будучае сваіх дзяцей. Вось так і я. Надаела жыць у гэтым не ведаю дзе. А каго-небудзь яшчэ з патэнцыйных кандыдатаў, іх цэлых 15 чалавек, вы падтрымліваеце альбо не? Ірына глядзела. Цудоўны чалавек, цудоўны, са спакойным голасам, са свабодалюбівы, скажем так. Ну, знаёмілася і з астатнімі, з біяграфіямі. Ну, шкада толькі, што яны выплылі толькі зусім нядаўна. Хацелася б, каб народ ведаў пра іх на працягу, можа, года ці паўтара, каб дзе-небудзь так паказваліся. Але ж нічога. Надзея памірае апошняй. Дзякуй вам. Чулі чарговае меркаванне. Таксама пабачылі мы чарговых падпісантаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай. Бачым, людзі актыўна падпісваюцца і, нягледзячы на тое, што працэс даволі марудна адбываецца, ну, ўсё ж такі не разыходзяцца, стаяць у чэргах. Шчыра вам прызнацца, я упершыню бачу чэргі, такія чэргі для падпісных сталоў. Тым больш зусім не ў Менску. Не першая выбарчая кампанія, якой я працую, аднак ось такое ўражанне упершыню ў мяне адбываецца. Бачым зноў такі тапак своеасаблівы, сімвал пратэсту. Напэўна, можна ўжо назваць яго сімвалам кампаніі Святланы Ціханоўскай і яе мужа Сяргея Ціханоўскага. Бачу, што зараз Сяргей там бліжэй да гандлёвага цэнтру сабраў ужо такі невялікі зноў мітынг, людзі з ім актыўна фатаграфуюцца і размаўляюць. Нагадаю, знаходзімся мы зараз у Слуцку. Вядзем адсюль жывы эфір. Сёння ужо ад раніцы у Слуцку знаходзіцца Сяргей Ціханоўскі. Гэта ўжо такі другі вялікі пікет па зборы подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай у якасці кандыдаткі на прэзідэнцкіх выбарах. Сёлета першы адбыўся ля будоўлі дома старшыні мясцовага райвыканкама. Там было крыху менш людзей, аднак таксама некалькі, як мінімум некалькі соцень прыйшлі пакінуць свае подпісы за Святлану Ціханоўскую. Гэта ўжо другі дзень збору подпісаў за яе вылучэнне. Першы, нагадаю, адбыўся учора, дзе на пляцоўцы ля Кармароўскага рынку Сяргей Ціханоўскі сваім з'яўленнем выклікаў фурор. І там вельмі шмат людзей было, як ён нам сказаў, 3000 чалавек за ўчарашні дзень падпісалася. Ну, сёння пакуль сённяшнія слуцкія лічбы яшчэ не гатовыя, іх яшчэ няма. Бачыце вы, што людзей дастаткова шмат. Па-ранейшаму, нагадаю. Зараз пройдземся каля чаргі, яшчэ можа з кім паразмаўляем. Бачу. Бачу даволі ж. О, дзяўчаты. Маладыя дзяўчаты. Добры дзень. Добры дзень. Жывы эфір Радыё Свабода. Раскажыце нам, калі ласка, што вы тут робіце, чаму стаіце ў чарзе? Ждем свою очередь, чтобы оставить подпись за Светлану Тихановскую. А чаму менавіта за яе вылучэнне вырашылі? Хотим, чтобы в нашей стране что-то изменилось, чтобы власть наконец-то поменялась. Хотим изменений, структурных реформ в стране, улучшения экономической ситуации, демократии, сменяемости власти, всех постулатов нормального демократического общества. Поэтому мы пришли. Надеемся на перемены. Вот и все. А вы вот пра вылучэнне Святланы ведаеце адкуль? З Ютуба яе мужа альбо як даведаліся? Блог Сергея смотрим с мужем постоянно. Ну и, соответственно, оттуда и узнали, что выдвинулась она, что его, так скажем, кандидатуру не одобрила некая госпожа определенная. Ну, хотя бы за жену пришли и поставим подпись. Ну, хоть что-то мы должны сделать, чтобы что-то изменилось. А яшчэ якіх-небудзь патэнцыйных кандыдатаў ведаеце? Магчыма, яшчэ за некага будзеце падпісвацца альбо толькі за Святлану? Ну, вы знаете, я тут, наверное, согласна с Сергеем Тихановским, что пока у нас председатель ЦИК определенная госпожа, а у власти определенный господин, то, в принципе, выборов, по сути, у нас нет. Поэтому и кандидатов я и не вижу, потому что и выборов у нас, по сути, нет. Как-то так. А вот раней там. 10-15 годзе вы неяк удзельнічалі ў выбарах, падтрымлівалі некага, падпісваліся за каго-небудзь, альбо это ўпершыню вы прыйшлі? Ну, в 2010 году мне еще не было 18 лет, а в 2015 году меня попросил декан моего факультета сходить и проголосовать хоть за кого-нибудь. Так как он человек очень был хороший, он был моим научным руководителем, я пошла на уступки и проголосовала, как тогда помню, за Короткевич. Вот. Ну, в принципе, я понимала, что разницы нет, проголосую я или нет. Но понимая, что их тоже за это гоняют, подставлять мне просто-напросто не хотелось его. Ну, за Лукашенко я не голосовала никогда. Вот. Все, что я могу сказать по этому вопросу. Дзякуй вам вялікі, поспехаў. Чарговае меркаванне са Слуцка у нас. Працягваецца збор подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай у якасці кандыдаткі на пасаду прэзідэнта Беларусі. Нагадаю, так, зараз яшчэ паговорым давайте пра Слуцк. Як пра горад раскажыце, якое у вас жыццё тут у Слуцку? Не понял вопрос. Ну, як вы тут жывеце ў Слуцку, што ў Слуцку адбываецца? Живем, хлеб жуем. Потихонечку живем. Но это уже, ну, не в камеру, но уже это обрыдло это все. Надо жить что-то по-новому, что-то детям нашим показать, чтобы они жили не так, как мы жили, а чтобы они жили и жили, и Беларусь процветала наша. А чаму не ў камеру? Гэта ж нармальнае жаданне. Могу в камеру, могу не в камеру. Мне нема чего бояться. Что мне бояться? А чаму вы менавіта вот прыйшлі за Святлану Ціханоўскую? А? А чаму за Святлану Ціханоўскую прыйшлі падпісацца? Я больше никого не бачу лучше. Тихановская, ну, вы подразумеваем, что сами знаете, ну, себя одна, и мы, только мы за их. Дай Бог им здоровья и всего хорошего, чтобы мы выиграли. Я не верю, сколько годов, ну, должны мы победить когда-нибудь, а? Или это блядство. Ой, чуть не ругнулся. Можем, так, будем лічыць, што мы запікалі гэта ваше слово. Должны мы же когда-то победить. И неужели, сколько уже? Вот я с дивана поднялся. А вы Двух соседей с собой привел. А вы ўпершыню падняліся, вы ўпершыню з канапы падняліся, як вы кажаце? Поднялся с дивана, с двух друзей, соседов поднял за собой. Вот и все. Надо жить, хлопцы. Мы не доживем, да к детям нашим нехай будет. У меня есть две дочки. Хай живут, процветать. Я не против ничего. Ни насилия, ничего не против. Ну, за свободную, хорошую Беларусь. Чтобы я пришел у суд, куда, не дай бог. Чтобы мне все правильно выслушали, все, чтобы было по закону, а не так, как, понимаете сами. Все, я ничего не боюсь. Я уже 57 годов, чтобы не бояться. А дзе вы Мы своего оттерпели. А дзе вы працуеце? Якая ваша Ага, ну добра, якая ваша прафесія? Хто? Но. А якія настроі ўвогуле ў Слуцку? Вось, ну, вы прывялі двух суседзяў, а так што гавораць людзі, вашы знаёмыя? Хто-небудзь задаволены жыццём? Поговоришь, поговоришь и по углах. Да и все. А так вот, я вот сам на флоте служу, это 84-87, да. Там нас учили, как надо жить, и все. Ну и с годами все проходит. Ну, а флотская душа остается. Как было, так она осталась. Вот я вот своих вот соседей поднял, да и все, пошли. А нас, Марымана, уже осталось хрен да ни хрена. Тоже может запикнуть. Я сам Марыман, служил 84-87. Балтийский, Краснознаменный Балтфлот, блин. Севастополь, крейсер «Москва». Вот и все. Я хочу, чтобы было как порядок был, пускай порядком остается. Как на флоте. Вот и все, что я хотел сказать. Дзякуй вялікі вам. Слуцк — город герой, так. Так, зараз я тут заўважыў, што Флот стоит и стоять. Так, я заўважыў, што не толькі мы здымаем гэты працэс працэдуры збору подпісаў. Зараз папрашу аператара паказаць вам сіні мікрааўтобус. Ось зараз мы зум зробім, наедзем на яго, і сіні мікрааўтобус з камерамі. Сёння я яго бачыў, гэты аўтамабіль, ля будынка Слуцка РУУС. Вось, і з гэтага аўтамабіля вёўся запіс. таго, як Сяргей Ціханоўскі разам з паплечнікамі, там было каля 15 чалавек, прыносіў перадачу аднаму з сваіх сяброў са Слуцка, якога затрымалі і асудзілі на суткі. Ён ужо 2 тыдні знаходзіцца за кратамі, яшчэ недавно атрымаў чарговыя 10 дзён, як нам сёння Сяргей расказаў у нашым жывым эфіры. Вось вы бачыце гэты аўтамабіль. Так, зараз адыдзем яшчэ ў канец чаргі. Нагадаю, мы знаходзімся ў Слуцку, дзе блогер Сяргей Ціханоўскі, адначасова кіраўнік выбарчага штаба сваёй жонкі Святланы Ціханоўскай, збірае подпісы за яе вылучэнне. Ну, вось ужо больш за 2 гадзіны працягваецца збор подпісаў. Людзі падпісваюцца, стаяць тут тры сталы арганізаваныя і тры чаргі да гэтых сталоў. Нагадаю вам, што сёння ж стала вядома, што адзін з кандыдатаў ужо сабраў неабходныя 100 тысяч подпісаў, нават сабраў 200 тысяч. Гэты кандыдат, як можете здагадацца, дзейны кіраўнік краіны Аляксандр Рыгоравіч Лукашэнка. І на тое, каб сабраць гэтыя 200 тысяч подпісаў, яму спатрэбілася ўсяго 4 дні. Калі вы ведаеце, вельмі шмат крытыкі гэтая навіна сёння выклікала і скепсісу у сацыяльных сетках, таксама в каментарах. Калі вы ведаеце факты парушэнняў падчас працэсу збору подпісаў як за вылучэнне Аляксандра Лукашэнкі, таксама за вылучэнне нейкіх іншых кандыдатаў, то просім паведамляць нам праз наш тэлеграм-канал, праз нашы сацыяльныя сеткі. Мы абавязкова праверым всю атрыманую інфармацыю. Таксама заклікаю вас падпісвацца на наш YouTube канал, дзе мы вядзем свае стрымы на выбарчую тэму, таксама на іншыя тэмы проста з месца падзей. Вельмі шмат запланавана у нас, будзе шмат трансляцый, жывых трансляцый падчас гэтай выбарчай кампаніі. Сачыце за імі і абавязкова падпісвайцеся на наш YouTube канал. Таксама нашы акаўнты нашыя ў сацыяльных сетках. Быў у нас сёння ўжо ў эфіры Сяргей Ціханоўскі, інтэрв'ю з ім, вялікае інтэрв'ю з ім. Шукайце заўтра на нашым сайце. Там абавязкова з'явіцца. Вельмі шмат цікавага нам Сяргей Ціханоўскі расказаў. І пра то, як з жонкай пазнаёміўся, расказаў, і пра тое, што ён адчуў, калі учора прыйшоў на гэтую шматлікую акцыю зборы подпісаў у Мінску, што ён адчуваў, калі людзі рэагавалі на яго з'яўленне як на з'яўленне рок-зоркі. Цікава, шмат падрабязнасцяў упершыню у інтэрв'ю Радыё Свабода прагучалі. Заўтра можете абавязкова гэта ўсё пачытаць. Так, зараз говорил. Агулам, акрамя Мінска і Слуцка, яшчэ есці каля 20 населеных пунктаў запланаваныя, як нам расказаў Сяргей Ціханоўскі ў яго праграме. Пакуль бліжэйшыя ён не ведае, аднак ўжо абласныя ўсе цэнтры будуць, таксама іншыя буйнейшыя гарады. І, як сёння паведаміў Сяргей Ціханоўскі, ён ўсё ж такі спадзяецца сабраць неабходныя 100 тысяч подпісаў за вылучэнне сваёй жонкі Святланы. Нагадаю, што гэта другі этап выбарчай кампаніі. Зараз 15 чалавек збіраюць подпісы. Свободу Владимиру Неронскому! Свободу! Свободу Владимиру Неронскому. Владимир Неронский – это мясцовы слуцкі актывіст, паплечнік Сяргея Ціханоўскага. І да, это ён мусіў сёння збіраць подпісы за вылучэнне Святланы Ціханоўскай, аднак ён знаходіцца пад адміністратыўным арыштам на сутках, простай мовай, у мясцовым пастарунку. І яшчэ як мінімум тыдзень, магчыма, і больш будзе там знаходзіцца. Мы бачым, што ўжо голас страціў Сяргей Ціханоўскі. Честные выборы! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь, не все знают. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Немножко знал. Головешку на свалку! Так, ужо тут палітызацыя пайшла. Пікета. Друзья, садитесь на батарею, там, на Радио Так. Свобода, да, смотрите стрим. Вообще, кто не подписан на Радио Свобода, обязательно подпишитесь. Самые честные репортажи. Радио Свобода, наберите именно белорусская, да, белорусская Радио Свобода. Обязательно все подпишитесь, рекомендую лучше. Ставлю их выше всех СМИ, которые у нас Ну, да, Сяргей. За честность материала. А мы будем сейчас уже прощаться, у нас садится батарейка, дальше стрим на Радио Свобода. Значит, вставайте с диванов, и только вместе мы сможем построить страну за жизнь. Да, Сяргей, так падсумоўваючы сённяшні ваш стрым, ваше знаходжанне ў Слуцку, якія ад Слуцка ўражанні? Ну, впечатлен, впечатлен. Я, честно говоря, думал, вот люди, ну, они заперены, ну, не будут так сильно, например, своего блогера поддерживать. Нет, кричат, говорят, поддерживают. Вот. И, честно говоря, такой маленький город, ну, можно сказать, что активность, ну, меньше, чем в Минске, но 1,7 миллиона и 60 тысяч, это, конечно, ну, в огромное количество раз, но активность тоже вот очень высокая. Я думаю, что за других кандидатов в этом городе вы такой активности не увидите. Сам не видел их никаких пикетов, но мне кажется, что белорусы, они уже свой выбор показали. Они хотят сменяемости власти, честных выборов, они хотят независимых судов, местного самоуправления. То, вот, о чем наши подписчики говорят постоянно, и мы именно их желания и озвучиваем. Я, в принципе, со всем согласен. Вот. Когда наступят перемены, вот многие чиновники, там, силовики там, думают, что тут что-то прям сорвет кран, польется горячая вода, там, и все, ну, будет какой-то ужас. Нет, страна наша останется, законы у нас есть, да, может, что-то плохо работает, все будет работать. Некоторые позиции сверху там, они поменяются, но нельзя же всех белорусов там куда-то выселить или посадить в тюрьму. Нужно будет работать с тем, что есть, но нужно работать свободно. Вот название ваше очень классное, «Свобода». Сегодня я считаю, что люди пришли и стали в очередь за свободой. Вот я это вижу, я это так называю, сегодня в своем стриме об этом сказал. И люди хотят, и пусть так и будет. Пусть так и будет. Я искренне этого хочу. Никто там не рвется к какой-то власти, как кто-то говорит, вот они там рвутся к власти. Нет, никакой власти. Пусть только будет по-честному, пусть будет по закону. Законы есть, плохие, хорошие, потихоньку они поменяются. Давайте уже, как говорится, поменяем эту лысую резину и начнем жить свободно и демократично. Хацеў ваше меркаванне пра сённяшнюю навіну пачуць. 200 тысяч подпісаў аднаго з кандыдатаў патэнцыйных Аляксандра Грыгоравіча Лукашэнкі ўжо праз 4 дні пасля пачатку збору подпісаў. Што вы пра гэта думаеце? Гэта рэальная лічба альбо не? Дело в том, что этот кандидат, так называемый, использует административный ресурс. А обычно он там и 1 700 000 собирает на, значит, подписей на фазе вот этой, на этапе сбора подписей. Насколько это правда, я не могу знать наверняка, но мы получаем там из телеграм-каналов, из YouTube-каналов информацию, значит, даже документы какие-то, сканы, что заставляют людей, значит, отдавать свои голоса, они сопротивляются, уже правозащитники вмешались, рассказывают, как не бояться, как сопротивляться этому, но все равно ресурс очень большой, это бюджетники, это те же учителя, которые часть из них участвуют в фальсификации выборов, не все, конечно же, есть достойные люди очень, им стыдно иногда, когда говорят, что все учителя в этом участвуют, нет, это маленький процент, но процент, который как раз принимает участие в этой фальсификации, в самой избирательной комиссии участвуют. Вот. Силовики, милиционеры, да, это чиновники, там, ну, бюджетники, скажем так, и они вынуждены, они запуганы, и иногда действительно ставят подписи. Но уверен, что эта цифра преувеличена во много раз, реально. Уверен, что это ложь, как ложь все то, что делает наша Центральная избирательная комиссия в отношении меня и других кандидатов не зарегистрированных. Это все фальсификация выборов. Ну, яшчэ пытанне пра лозунг «Жыве Беларусь», якім вы сканчалі сваю сустрэчу сёння ў Слуцку. Ці ўпершыню выкарыстоўваеце, ці будзеце працягваць такі традыцыйны апазіцыйны лозунг? Ну, я не считаю его оппозиционным. Ну, люди сами начали кричать: «Жыве Беларусь». Я подхватил, как бы, да. Я считаю, что, ну, это наша страна. Лозунг, какой бы он ни был, это наш. Он часто звучит на протестах, звучал раньше. Почему нет? Ну, не один же «Стоп таракан», но «Пасаран» может звучать. Есть у нас лозунги, и люди многие их знают, те, кто протестная такая аудитория, они знают, там, кто ездил в Минск, того же там 20 декабря, по-моему, или ноября это было, уже не помню, 20 декабря на митинге кто был, там это звучал часто, «Жыве Беларусь», да, звучал против интеграции, против диктатуры, там звучали слоганы, да, это наш слоган, я не вижу причины его не использовать. Мы вкладываем в этот смысл, что будущее нашей страны в наших руках, нужно действовать, не сидеть дома на диванах, не молчать, а показывать свой протест и отстаивать свои голоса. Вот именно это, мне кажется, жители Слуцка вкладывают в эти слова. Дзякуй вялікі. Сяргей Ціханоўскі, палітычны блогер, таксама кіраўнік выбарчага штабу Святланы Ціханоўскай. Мы працягваем нашу трансляцыю са Слуцка, дзе ўжо трэцюю гадзіну ідзе збор подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай у якасці кандыдаткі пасаду прэзідэнта Беларусі. Людзей менш не становіцца. Бачыце, напэўна, для сотні чалавек, яшчэ, магчыма, і больш. Гэта пляцоўка каля буйнейшага мясцовага гандлёвага цэнтра, такім ажыўленае месца, і некаторыя мінакі таксама тут з цікавасцю назіраюць за тым, што адбываецца. Як нам ўжо падчас некалькіх інтэрв'ю раней сказалі людзі, якія стаяць у чэргах, яны ўсе даведаліся пра сённяшнюю працэдуру збора подпісаў з інтэрнэта і вось ахвотна сюды прыйшлі. Зараз мы вяртаемся да людзей у чаргу, пойдзем яшчэ, будзем пробаваць размаўляць з тымі, хто сюды сёння прыйшоў, і высвятляць, навошта яны гэта зрабілі. Привет. Добрый день. Добрый дзень, жывы эфір, Радыё Свабода. Раскажыце, што вы тут робіце, чаму вы сёння ўвечары тут знаходзіцеся? А мы, как в песне Цоя, ждем перемен. Чакаеце іх у чарзе, я бачу. Да. А чаму вы вырашылі менавіта за Святлану Ціханоўскую падпісацца за яе вылучэнне? Ну, наверное, накипело. Што менавіта вам не падабаецца? Вот так, как такое цудоўнае жыццё у тэлевізары у нас. Это нормально, когда мать двоих детей, имея четыре кредита, работает на двух работах, чтобы как-то содержать. Я считаю, что это ненормально. Но это как бы вот я вот только вам озвучила верхушку айсберга. А дальше больше. Увогуле, як у Слуцку сітуацыя з працай, з заробкамі, якія праблемы самыя важныя для жыхароў Слуцку, як вы думаеце? Валик, расскажи, какие у нас проблемы. Да блин, тут Заработной можно платы. Днями и неделями рассказывать, как обосрался наш Александр Григорьевич Лукашенко, как он все нахрен развалил. И поэтому вы задали вопрос, почему за Светлану. Ну, как-то больше людей, то есть он смог собрать больше людей, как-то организовать, во всех городах ездил. Ну, а Лукашенко развалил все, начиная от медицины, от рождения ребенка, и у которого уже 2000 с чем-то долларов долга висит. Это надо было строить больницы, школы, а он строил ледовые дворцы, свои резиденции, самолеты покупал. Вот так, поэтому накипело за Светлану, так за Светлану. То есть, ну, конечно, чтобы спасти страну, надо экономисты. Вот как бы так. Ну, это же, я не знаю, что так мало людей вообще собирается. А так, у кого узнают, сейчас крутил головой, знакомых почему-то мало, а у кого не спроси, все против. Потому что, да, у людей кредиты, невозможно не построить ни дом. Где-то кто-то там приближенный, это, или за какие-то Честным трудом за взятки. Заработать очень Не, сложно. Никогда. Конечно, взятки. А как у нас процветает наша слуцкая милиция, привет. Как они фабрикуют дела, как толкают людей на преступления, лишь бы заработать себе какие-то звезды на погонах. А то, что семья лишается кормильца. А каго-небудзь вось яшчэ з іншых патэнцыйных кандыдатаў вы ведаеце, акрамя Святланы Ціханоўскай, Сяргея Ціханоўскага? Мне, например, больше не интересно. Нет, почему? Павел Спирин, ну, юрист, умный человек, как бы, ну, ну, только можно за одного человека голос же оставить. Ну, я не то чтобы совсем без разницы, но мне Павел Спирин нравится, умный человек, юрист. Еще там, допустим, люди, которые, ну, в миллион раз знают больше, чем наш Лукашенко, который все знает, только ничего не может и ничего не получается. Вот и все. Ну, тут можно днями, как он за Но два. не хочет. Да не может он ничего, ну, не разбирается, не начиная ни от коровы, ничего. Если председатель бывший колхоза, он как упали. Везде, в любом Слуцком районе, только пару колхозов я знаю. Везде зарплата 300 рублей. Ну, люди там в деревне ничего, ни клубов, ничего, никаких, ни комплексов. Это можно, чтобы детям поиграть, вообще ничего нет. Все с деревни убегают. А малый бизнес в деревнях. ИП вообще стоит на коленях. ИП давно уже у нас стоит на коленях. Ну, я говорю, это можно днями, наверное, недели рассказывать, что за 26 лет что Короче, уже одно присутствие здесь уже говорит о многом. что он не сделал? Ничего, только все хуже и хуже. И Я первый раз в свои 36 лет пришла голосовать. А раней не хадзілі, першы раз? Не ходили. От слова Лукашенко меня тошнит просто. Когда я слышу его слово. Я говорю, это самая маленькая, да, это экономика, да, а кругом это милиция, этот страх у людей. Ну, не знаю, я вот 15 лет прожила с мужем ОМОНовцев, их обязывали голосовать, поэтому никогда не ходила. А тут, извините, я уже развелась. Я имею право голоса. Ну вот. А вы доўга ну, былі замужам з прадстаўнікам міліцыі, так? А чаму вы не хадзілі тады на выбары? Ну, а зачем ходить, когда их там, например, обязывают, а я не хотела, зачем мне? Вот, отмалчивалась. Как бы муж за меня проголосует. Может, я так не хочу. Ну, а выборы остановить можно только это, всеобщим протестом. Мирным, я не думаю, у нас будет как в Украине, потому что белорусы не такие, как украинцы. И думаю, вряд ли какой-то. Ну, хотя уже ж были, что милиция поднимает руки, разгоняют, ну, я не знаю. Я думаю, половине милиционеров, может, даже больше половине, самим не нравятся эти и зарплаты, и все, что нужно где-то брать деньги. Может, половину туда шло реально, ну, служить, помогать людям, а система их съедает. Штрафы все непоборные. Ну, это кошмар, короче. Это можно, говорю, днями, неделями говорить. Дзякуй вам вялікі. Поспехаў. Да, вам спасибо. Так, чарговае. Конечно, можно нават больш. Добры дзень. Скажыце, хто вы, чаму вы сёння тут? Ну, мне уже, знаете, 26 лет, одно и то же. И, ну, я сам, у меня была фирма, занимались мы транспортными услугами. В 2013 году, вот, благодаря Лукашенко, он издал 36-й указ, по которому сотни предпринимателей в Беларуси остались просто без работы. Он лишил их, ну, работы. То есть мне пришлось после этого продать практически все свои эти, потому что моя деятельность как бы стала вне закона благодаря всего его указу. То есть он запретил частникам заниматься и только государственным компаниям. Вот. Также вот по налогам особенно меня это, я думаю, волнует всех, особенно и случан вообще всех в Беларуси. По земельному налогу. Все фирмы были бывшие на упрощенной системе налогообложения. До 2017 года они не платили этот налог. Он был там очень незначительный. С 2017 года, значит, на такие вот, у меня там объект 250, 500, ну, короче, было 250 долларов. Они с 2017 года подняли это в 10 раз. Еще благодаря вот нашим депутатам, избранным народом, они подняли его в два раза. То есть на объект, который была стоимость земельного участка составляла 500 рублей, на сегодняшний день составляет 5000. А так как работы никого нет, это многие коммерсанты просто кричат караулу, потому что этот налог земельный, он больше всех налогов в три раза. То есть его когда-то не было, а теперь он превысил все налоги в три раза. Это просто вообще недопустимо. Это, ну, я считаю, что это надо менять, ну, потому что, ну, больше дышать невозможно. А чаму вось менавіта на пікет да Святланы Ціханоўскай, Сяргея Ціханоўскага вы прыйшлі? Ну, почему Сергея поддерживаем? Потому что Сергей, ну, мы видим хоть, что человек единственный может показать, что вот даже про мою проблемы вот эти, про этот декрет 36, про эти налоги, которые неподъемные для коммерсантов, про разруху в стране. Показывал и Слуцк, как и пивзавод наш ломается, которые 8 миллионов долларов предлагали за этот завод, но, видимо, чиновнику, он, может, хотел взятку какую-то, его не продали. В итоге его разломали, за 100 тысяч долларов продали частникам. Я хочу жить в своем городе, чтобы всем было хорошо людям, не только чиновникам, но и простым людям. Як вы думаеце, это перамены магчымыя от гэтым летам на гэтых выбарах альбо больш песімістычна глядзіце? Надежда умирает последней. Надо всегда надеяться. И что-то делать. Я думаю, ну, по крайней мере, я для себя решил, ну, хотя бы поддержать Сергея в его кампании. А даўно сочыце за яго YouTube каналам, глядзіце пра яго канал? Ну, с полугода. Дзякуй вялікі вам. Нагадаем, мы знаходзімся ў Слуцку, амаль у цэнтры горада, дзе працягваецца пікет па зборы подпісаў за вылучэнне Святланы Ціханоўскай на пасаду прэзідэнт, кандыдат, вылучэнне на кандыдацтва у прэзідэнты Беларусі. Вось чарговае меркаванне жыхара Слуцку з яго тлумачэннем, чаму ён тут знаходзіцца, мы пачулі. А тут бачым, што жыхары Слуцку працягваюць фатаграфавацца з тапкамі і з самім Сяргеем Ціханоўскім. Там тут папулярны сёння атрыбут, мы уже некалькі інтэрв'ю пачулі людзей, якія менавіта з тапкамі прыходзяць сюды. Вось вы бачыце, як ахвотна яны фатаграфуюцца з чалавекам, стрымы якога з розных месцаў Беларусі глядзяць. Ну, пасаран. Хлопья тараканы. Ну, Ну что, пошли. 3 дня назад здесь сидел. Я с тобой всех туда в Беларуси фотографировал. Так, калі вы пачулі, не пачулі, там паўтару. Сяргей Ціханоўскі кажа, што 3 дні таму сядзеў у турме, а сёння ўжо все хочуць з ім фатаграфавацца. На самой справе Сяргей Ціханоўскі быў нядаўна асуджаны яшчэ дадаткова на 30 сутак арышту, дадаткова да 5, да 14 дакладней, якія ён ужо адбыў, і зараз можа ў любы момант зноў трапіць за краты, таму што гэтыя 30 сутак яму неабходна яшчэ адбыць згодна беларускаму заканадаўству. Суткі гэта ён атрымаў за парушэнне правілаў правядзення арганізацыі масавых акцый з такой фармулёўкай былі прысуджаныя яму. Гэтыя штрафныя санкцыі, калі так можна сказаць. Думал, что такое может быть. 3 дня назад в тюрьме сидел. Или 400. Это только начало. Раз. Сколько буду за автографы пойду. Еще автографы не дают? Так, ідзём яшчэ размаўляць з людзьмі. Зараз вось мы гэта сімпатычнага маладога чалавека в сіняй куртцы спытаем, чаму ён. Добры дзень. Добры дзень, жывы эфір Радыё Свабода. А вот раскажыце, чаму вы з Сяргеем Ціханоўскім сфатаграфаваліся з гэтым тапкам? Человек. Интересный человек, очень много чего делает и много чего освещает, поэтому, ну. Вы глядзіце яго YouTube канал, правільна разумею? Что-что? Вы яго YouTube канал глядзіце, правільна? Да, просматриваем YouTube канал. А што менавіта вам там спадабалася? Вот чым яго YouTube канал адрозніваецца ад іншых? А он показывает то, что не показывают по народному телевидению нашему. То, что ничего не показывают, вот. И поэтому освещают то, что надо освещать, а не то, что говорят освещать. Красоту эту всю не показывают, показывают мелочи, которые нигде ничего не показывают. Ну, а што менавіта? Не знаю, там разваленыя калгасы альбо што? Что-что? Нейкія заводы разбураныя ці што ён паказвае? Да много чего, не только заводы, как плохо народ живет, что надо сделать, много чего. Как бы, ну, сейчас я ничего не скажу, потому что, ну, так не вспомнишь. А вы падпісваліся ўжо за Святлану Ціханоўскую? Да. А чаму вот менавіта за яе? Ну, потому что жена Сергея Тихановского. Сергею не дали право на выборах присутствовать, то есть свою кандидатуру выдвигать. Вот. А человек, то есть пусть, я так скажу, пусть мы, может, он, как-то правильно сказать, готов что-то сделать для нас и вообще для страны. Ну, то, что сейчас происходит, это много вдаваться подробности, сейчас это ничего не расскажешь. Вот и все. А тут ужо 15 чалавек хоча быць кандыдатамі, там, акрамя жонкі Сяргея, таксама Лукашэнка, іншыя. Каго-небудзь з іх вы ведаеце, яшчэ каму-то верыце? Ну, честно, нет, никто так особо за Беларусь, то есть, ну, за свободу человека, то есть за права какие-то, никто так ну, не работает так сильно напряженно, как он. Дзякуй вялікі вам. Усяго добрага. Вяртаемся бліжэй да падпісных сталоў. Працягваем нашу трансляцыю са Слуцка, дзе, як вядома, ўсё па-людску. Слуцку ўсё па-людску, знакаміты выраз. А сёння тут яшчэ і вельмі па-палітычнаму. Ужо хутка як 3 гадзіны жыхары Слуцка стаяць у чэргах, каб пакінуць свой подпіс за Святлану Ціханоўскую, якая спрабуе стаць кандыдаткай у прэзідэнты Беларусі. Ведаем ужо, што за ўчарашні дзень каля 3000 чалавек падпісаліся за яе вылучэнне. Кіраўніком штаба Святланы Ціханоўскай з'яўляецца яе муж, вядомы палітычны блогер Сяргей Ціханоўскі. Вось ён зараз тут сеў асабіста за падпісны стол і размаўляе з людзьмі, якія прыйшлі пакінуць подпісы за вылучэнне яго жонкі. Поменьше, да, из-за Володи. У него в субботу город-герой. Сёння ўжо быў у Слуцку адзін пікет, працягваўся каля 2 гадзін. Ён праходзіў у такім цікавым месцы. Подпісы збіралі ля будоўлі, на фоне будоўлі дома кіраўніка Слуцкага райвыканкама. Там было не так шмат людзей, бо той пікет пачаўся о 12 гадзіне. Аднак таксама даволі шмат, некалькі соцень па такіх прыкладных ацэнках прыйшло туды. Ну, вось тут мы бачым, папрашу зараз аператара падняць камеру вышэй, каб вы маглі ацаніць колькасць людзей, якія яшчэ застаюцца у Слуцку на пляцоўцы ля гандлёвага цэнтра «Маяк». Вось можаце бачыць, што, напэўна, каля сотні чалавек тут так знаходіцца, магчыма, зараз крыху менш. Чэргі, гэтыя тры чаргі да трох сталоў, яны ўвесь час рухаюцца, прасоўваюцца, і людзі тут змяняюцца. Нагадаю вам, што выбары, прэзідэнцкія выбары ў Беларусі сёлета пройдуць 9 жніўня, ну, першы тур гэтых выбараў, скажем так. Ужо вядома, што як мінімум 15 ініцыятыўных груп збіраюць подпісы за вылучэнне сваіх кандыдатаў, і сёння стала вядома, што вось за 4 дні, што ідзе збор подпісаў, ужо дзейны кіраўнік краіны Аляксандр Лукашэнка нібыта сабраў 200 тысяч галасоў на карысць свайго вылучэння. Ну, вялікую дыскусію выклікала гэта навіна на інтэрнэце. І, як мы даведаліся, меркаванне некаторых ось з людзей, якія прыйшлі падпісацца за Святлану Ціханоўскую, яны крытычна гэта ацэньваюць. Калі вам вядома нешта пра парушэнні падчас збору подпісаў, магчыма, некага з вас прымушаюць падпісвацца за вылучэнне кагосьці з кандыдатаў, вы можете пра гэта паведаміць у нас тэлеграм-канал. На ананімнасць пры неабходнасці мы гарантуем. Чакаем вашых паведамленняў. Іншыя навіны таксама чакаем, асабліва важныя навіны пра сітуацыю з эпідэміяй каранавірусу ў Беларусі. Сачыце за ўсімі навінамі з выбарчай кампаніі, таксама іншых важных падзей у Беларусі нашых сацыяльных сетках. Абсалютна ва ўсіх папулярных сетках Беларусі мы прысутнічаем. На нашым сайце свабода.орг таксама вельмі шмат навін, рэпартажаў, аналітычных матэрыялаў пра самыя важныя падзеі вы знойдзеце. На нашым YouTube канале можете бачыць все жывыя трансляцыі, якія мы праводзім зараз. Іх будзе вельмі шмат. Падпісвайцеся абавязкова на наш YouTube канал і можете просто аператыўна, вельмі аператыўна атрымліваць всю інфармацыю. Ідзем яшчэ ў народ, ідзем да людзей. Зараз паразмаўляем з тымі, хто тут стаіць в чарзе, каб падпісацца за Святлану Ціханоўскую. Добры дзень. Скажыце, ласка, а вось ужо хутка ваша чарга падыдзе. Чаму вы прыйшлі падпісацца сёння за вылучэнне Святланы Ціханоўскай? Жизнь надоела. Такая жизнь. Куда дальше? Куда дальше будем идти? Я не знаю. Лучше надо перемены. Перемены, только перемены. 26 годов власти и кое-что это. Ну, А што менавіта вам не падабаецца найбольш? Ничего не падабаецца. Полностью. Жизнь сломана. Зарплата обещаю столько, получаем по 300 рублей. Ну, с 7 до 7 валим, как проклятые. И что дальше? А дальше что будет? Только его обещанки. Да ну его. Ну. Першы раз вот падпісваецеся за каго-небудзь, нейкую альтэрнатыву альбо? Конечно, я просто на выборы не ходил. Ну, а тут поддержать человека, что не поддержать? Ну. А вдруг будут нормальные перемены? Чаму вось менавіта Ціханоўскім больш верыце? Ну, а я говорю, а вдруг что-то будет лучше? Мы уже куда катимся, хуже. Машина есть, но это моя машина как бы, якобы. Но она не моя. По дороге заплатил налог дорожный. По каких? Что у нас классные дороги? Ну правильно, там трассу зрабілі с Гуцука до Слуцка, все. Ну и дальше что? За 26 годов. А за что платим? Почем ездим? Ну, пускай, ну, так вот посмотрят, какие дороги, ну ладно, тут в Слуцке лежат, а придорожные, за что платить? Какие техосмотр? Ну, я пойду в любое время пройду техосмотр. Правильно, правильно. А заплатить дорожный налог, заплатить за техосмотр, и дальше что? Ну. Вы цікава сказалі на пачатку размовы, што раптам будзе лепш. А раней на выбарах заўсёды чуў, што раптам будзе горш. Я не знаю. Ну, я не ходил на выборы, я не выбирал никогда, потому что у меня не было времени. Не было просто меня здесь, поэтому я не ходил на выборы. Ну, а тут почему не поддержать человека? Ну, вот и всё. Больше без. Дзякуй вам вялікі, поспехаў. Яшчэ адно меркаванне жыхара Слуцку пачулі, які тут, напэўна, паўгадзіны прастаяў у чарзе, каб Пакінуць подпіс свой за вылучэннем Святланы Ціханоўскай. Ужо менш людзей становіцца, відавочна. Больш за 3, ну, каля 3 гадзін працягваецца гэты пікет па зборы подпісаў. Зараз мы яшчэ прабуем з кімсь паразмаўляць і пакрысе будзем з вами развітвацца. Ось абыдзем яшчэ колам тут. Ось, бачыць, такі фірмовы лагатып яшчэ і кампаніі Ціханоўскага, яго YouTube канала знакамітага. Ось. Яшчэ чарга. Чарга на вашым экране. Просіць Сяргей Ціханоўскі захоўваць дыстанцыю. Ведаем, якая эпідэміялагічная складаная сітуацыя ў Беларусі, у тым ліку ў Слуцку склалася ўжо не адзін месяц. Вельмі трывожныя навіны прыходзяць проста з кожнага раёна Беларусі. Ой, добра, только если. Так, вось мы абышлі. Просят не занимать уже очередь, потому что физически не успеют. Ну, и так долго и не справляются. Так, вось бачым, што так шмат людзей сёння прыйшло падпісацца, што да. Так шмат людзей прыйшло, што ўжо, ну, проста стаміліся вельмі людзі, якія збіраюць подпісы, напэўна, на подпісныя лісты ў іх скончыліся. Зараз мы яшчэ высветлім пра далейшыя магчымасць падпісацца за Святлану Ціханоўскую ў Слуцку. Люди просят маленькие города заезжать. Сяргей, што тут? Да? Хотя бы да, ну там. Пытанне ад каментарах да нашай трансляцыі: ці будзе яшчэ ў Слуцку магчымасць падпісацца ў людзей? Да, здесь есть у нас члены инициативной группы, поставим пикеты, скорее всего, здесь же. Место уже люди знают, просто по стриму получается, по вашему спасибо, что вы приехали, по нашему стриму. Вот. И здесь, наверное, вот в этом месте по вечерам, там, 17-20, ну, эту информацию еще уточним, будем собирать подписи в выходные дни как бы весь день, а в будние там вот вечернее время, так планируем. Дзякуй вялікі вам, Сяргей Ціханоўскі. Радыё Свабода паволі завяршае сваю сённяшнюю трансляцыю са Слуцка. Сачыце за нашым YouTube каналам, абавязкова падпісвайцеся, каб бачыць все наши трансляцыі, адсочваць все важныя падзеі гэтай выбарчай кампаніі. Чытайце наш сайт, усе свежыя навіны, аналітыка, каментары, рэпартажы з гэтай выбарчай кампаніі, з іншых важных тэм таксама на нашым сайце. Наши сацыяльныя сеткі, сачыце за ўсімі акаўнтамі і паведамляйце свае навіны, калі лічыце іх важнымі, наш тэлеграм-канал. Дзякуй вам вялікі, заставайцеся на Свабодзе. Если мне Леша сказал, больше трех нашли, то бери. Если только ты не видишь случайно горизонт чистоту. Двух тараканов. Как отли. Что?